Ehehe, mawk peuhmah uh ei. Hih tengah bang thu kimu hiam cih leh, Kawl galkap tatmah 55 le KNDF te pen kipawl ta. Hih danin ah omkhawm ta uh hi ci-in ah video amau hong khahkhia in ah maw. Tuate le Zogam ah thautawi thak om hi cihte ahi zongin ah thuthang tuamtuamte kikumsuk ni. Awle, i thu a i lutsuk ma-in ah tuni pen ni bangzah hiam cih leh ni 28, 11 kha, 2025 kum hi ei maw. In ah i leitung thuthangte tuni hih video tawh gen nai kei ni in ah Kawlgam thuthang maw le Zogam thuthang tuate gensuk ni maw. Awle, subscribe khong pia nai lo na hih leh subscribe khong na na pia uh le maw. In ah FB pan a en na hih leh follow khong nong na piaksak uh le nong na share sak ziahziah vua le maw. Awle, pansuk pah ni. Hiah i muh mah bangin ah, hih tatmah 55 le KNDF te kipawlkhopna vai zong themcik khat gen nuam hangin ah, tua tawh kisai in ah amau i video zong ngaisuk kawm ni maw. In ah ngaisuk pah ni leh. ကျွန်တော်တို့ တပ်မ ဘယ်လောက်လဲ မသိဘူးလေ။ တပ်မ 55 ပေါ့နော်။ ကျွန်တော် တပ်မ 55 နဲ့ ကျွန်တော်တို့ KNDF နဲ့ ပူးပေါင်းလိုက်ပါပြီ။ ကျွန်တော်တို့ ရှေ့ဆက်လုပ်ဆောင်ရမယ့် အရာတွေကို ကျွန်တော်တို့ ဆက်ပြီးတော့ ပူးပေါင်းပြီးတော့ လုပ်ဆောင်သွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျ။ ကျွန်တော်တို့ Awle, tua i zak dan hi pah in ah, tu in ah hih tengah Zogam galkapte ci diam aw, ZLF ci hi in ah, tu ka va maw. In tua pen tu in ah thautawi kipawlna thak khat hong dingkhia kik hi cih khat thuthang FB ah na mu hangin ah, hiah zong video in ah zong ensuk ni maw. In ah video in zong ensuk ni hangin ah, koici dan hi ding hiam? Gentehna in ah tua ZRA i cihte i makaihna nuai panin a tuam maw, ahih kei leh a tuam vilvel ang ding uh maw, tua ahih kei leh koici dan ahi tam mataw, tua EC lamtang panin ah hong kakhia kik a hiam? Ka cih ciangin ah a thautawi khawng uh zong hoih pah lian mawk ei maw, thaumam khawng tawh kipan het lo ahih ciangin, hihte i ngimna koici ciang, amau koi tengah kibusa koi kim panin hong kipan hiam, zanggam pan maw cih zong thei khangin ah, hiah a video ensuk dih ni maw leh. Awle, Zogam thautawi vai tua i muh dan hi in ah, thu kician zaw hong om ciangin ah khatvei gen kik ding tuan ning maw. A makai uh kua hi a, koici dan hi a, amau CC tawh kipawl maw, CB tawh kipawl maw, amau tangguak a ding maw cih maw, tua khempeuh banban in ah gen sawm ni. In ah tu in ah ahih leh Kawlgam sung pen thau ging ziahziah, buai mahmah, bangmah kisem thei ngiat lo, ran thei ngiat lo dingah ei khuata pan bek kingaihsun ahi ve. Ahi hangin ah tua dan na hi gai het lo in ah, hiah lei thak khawng na na dawh in ah, Zangkong khawngah ahi zongin ah Kawlgam le Korea te i kilawmtatna, nasep khopnate khawng kilang toto in ah, kumpi bel ahih leh ci ni, a Kawlgam bup ah kumpi kician a om lo hangin ah, tua in bel bangmah sem lo, a na tu hi ciat na hi tuan sam lo maw. A sep theihna munmun bel ahih leh sep cih tak mah in bel a na sem, ama tawkin ci ni maw, a na semsem veve hi cih zong mate. Tua zong a thakin ah kiphawk thaksak nuam i hih manin ah a video ensuk kik ni aw hi zong. တံတားတစ်စင်းလုံးရဲ့ စုစုပေါင်းအရှည်မှာ 6128 ပေ ဖြစ်ပါတယ်။ မြန်မာကိုရီးယားချစ်ကြည်ရေးဒလတံတားဟာ မြန်မာနိုင်ငံရှိ တည်ဆောက်ပြီးစီးခဲ့တဲ့ သံမဏိကြိုးဆိုင်းတံတားများအနက် ရေလမ်းကင်းလွတ်အမြင့်ဆုံးတံတားဖြစ်ပါတယ်။ အဆိုပါတံတားအောက်မှ တန်ချိန် 15000 ရှိတဲ့ နိုင်ငံတကာပင်လယ်ကူးသင်္ဘောကြီးများနဲ့ ပြည်တွင်းရေကြောင်းသွားသင်္ဘောကြီးများ ဖြတ်သန်းအသုံးပြုနိုင်ဖို့ တည်ဆောက်ထားတဲ့တံတားဖြစ်ပြီး တံတားရဲ့ခံနိုင်ဝန်းမှာ ယာဉ်တစ်စီးချင်း 85 တန်ဖြစ်ပါတယ်။ Awle, tua i zak dan hi in ah, Kawlgam i cih pen, i kikhaih dan pen hih dan a kigen ahi ve. စားစရာမရှိနဲ့ ထားစရာမရှိ ci in ah, gen ngei khin in kici ngel ing in ah, Kawlgam pen a haute la hau lua, a zawngte la zawng lua, nek ding nei lo. A haute in la koih nading nei lo zah khopin van le na mawtaw a kipan nei zihziah, mi in maikhua koih gawp ci maw. Tha sia masih, sa sia masih in a kikhai hi a cih dan in ah, ei hih dan khong in ah i om thilthel laitakin ah, galtai in ah i om laitakin, amau bel ahih leh Zangkong lam khawng, Manli lam khawng ahi zongin ah Naypyidaw lam khawng bel khantohna bel amau tawkin a sem kisa mahmah veve ding ahi ve maw. Hi mawk in Kawlgam vai pen vaisah maw taw, tun thautawi thak khong hong om sansan lai. Thautawi thak khong om sansan lai. Bang cih mawk ding. Vai bel sa hi. Zomite a zaw deuh in ah Kawlgam sungah a om Zomite teng khat teng nih khawng zong kipha mai ding maw taw. Tua zong kival mai thei, teng thum teng li zong kipha thei. Hi in ah tua dana leitungah i om laitakin ah ei a Zomite sung mahmah panin kilem vet lo cih a kilatna pen pau let kul lo Zomi sung pan thautawi nam tam lua mahmah hi ve maw. Mi bel ahih leh pau let a kul ahih ciang vua gentehna in Paletwa, Kanpetlet cih khawng, Mindat cih khawng mawte, Matupi cih khawng pen amah pau khat zang khawm lo zaw deuh ahi ve. In ei bel ahih leh Zopau tua ka pau bang thei kim lel, i tel gai kei zongin a kimumang khiat thei lel ding ahi ve maw. Tua hi napi in ah, thautawi pen nam tam lua mahmah ta hang maw. In a omsa teng zong kilem zo lo ahih ciang, tua hong om thakte zong tawh kilem zo tuan lo kha mai ding uh hi. Tua hi mawk leh gal le sa tam ding, mipite a dingin ah dahhuai, lungzinhuai, lungmanhuai mahmah ding hi. Bang hiam cih leh, nang tua lam gumteh, nang tua lam panpihteh cih dan bek zong a amah kimawhmatna tampi tak hong om thei maw. Tua khat hi mawk ahih manin ah dahhuai mahmah ka cihna tua hi. Ahi hang a sawmna uh etsak leng pen Zogam kembit ding, Zomi Zogam zun ding puah ding bel hi gai ciat uh ahi ve. Ahi hang a tua Zogam Zomi puah ding le a kembit dingte in Zomite gal hong taisak zaw kha diam? Tua zong ngaihsut huai mate. Zomi Zotate gal khawng taisak a, inn le lo khawng i neihsa khawng beitumsak zaw ahi kha na uh maw cih zong ngaihsutna tampi tak om. Pawlkhatte in bel ahih leh khuang vak ding ciangin a khua zing mahmah a, tua khuazin mahmah hong bei ciang khua vak hi ci-in ah hoih gen lel maw. In ah tua hi mah bangin a gen nopna ah hih haksatna i phutkhak pen themvei sung bek ding hi a, tua pen i sawmna i tangtun leh i tate i tute khang a dinga a kikhom ding, kum tampi kikhom dinga na kisem hi ci-in ah ka phawk khak khat om in, tua zong hoih mahmah e. Ka phawk khak khat in a bang hiam cih leh, Hatah film sanggam laituite maw, tuate in ah a gen dan, hih sang hong it zaw lecin si thong lo ding kei hiam a cih dan in ah, sat gawp dan e maw. Tua pen na sa luai ciang a, nu le pate in sat gawp ciang na sa luai, kong it man uh hi na thei nam cin, hih sang it zaw lai lecin baih ken cei si vang e a cih dan in ah, i ki-it luatna, i Zogam i kepnop luatna hanga mi awl lo gai ci ni, i kimuang lo cihna hi ve, thautawi i tam luatna maw. Zomi sungah thautawi khat om leng ahi ding hi napi in, ahi hang ZRA bek hi hen ci leng kimuang lo hong suak. Tuate PDF bek hi leh cih kimuang tuan lo. PDA bek hi leh cih kimuang tuan lo. CDM Siyin bek hi leh cih kimuang tuan lo. CDF Tonzang bek hi leh cih kimuang tuan lo. Zo galkap hi leh cih kimuang tuan lo. Muang lo vive a nungta to i hih manin ah thautawi a tuamtuam om a om hi hang. Tu-in zong hong ding thakte kua mi a koi dan a kalsuan ding cih bek i theih nai lo hangin ah ZLF kipawlna hong suak in ah tua ciangciang i theih dan in ah tua dan bangin ah paito tan suak ding hi lehang thautawi kipawlna pen Zomi Zo kampau pau let kul lote lakah thautawi pen li le nga kipha ding hi ta maw? Tu-in ah gentehna in ZRA, ZRA EC, tua ZRA cih ciang hua lama gamtangte hin EC ciang Kawlgama tangte nam nih ci pak aw. A hiang nam khat in zong sim ni. PDF Zoland te, tua ciang PDA te, tua ciangin ah Siyin te, tuate Tonzang CDM, CDF te nga bang pha khin. Tuang ding thak tawh guk bang pha ding hi ta. Hi leh a vekun kipawl khawmin pangkhawm le nuam mahmah ding hi napi in, hong pangkhawm thei kei leh gal le sa hong tam ding suak pah hi. Tua ahih manin ah tu zawh kum 4 kum 5 hi danin ah i gam lang kikhel ken paito lai leng, ka sanggampa hong bawlsiatsak hi cih tawh a na thangpai a thautawi kipawlna hong phuan thak khawng hong om toto lai ding. A ding masate mudah limlim a langdona maw, hong om ding. Tua ciangin ah ko khua a kembit ding ci dingin ah khuasim bangah thautawi hong om dingin hong kipawl khawm thei mel lo ding cih khawng hi dingin, vai bel hong sah pian sim ding ai ve maw. Tua hi cianga bangbang ai zongin ah Zomi Zogam sungah thautawi a tam mah hoihsa na hiam? Ai kei leh thautawi tam kei henla tuamsa teng kipawl khawm hen ci na hiam? Tua nang i muhdan, nang i ngaihsutna, Zogam sung a hoih penpen ding na muhna khat comment ah hong gelh sin aw le maw. Tua i gente khempeuh pen Kawlgamah Tatmah 505 le KNDF te kipawl khawm in ah na sem khawm ding, na sem khawm ta cih tua amau i video tawh i et hi henla, tua ciangin ah Zogam thautawi vai hi henla, tua le a tuamtuam i gente na muhdan comment ah hong gelh aw le maw. Comment ah kimu ni le.